Nay, sabidong mo't na tay gemuka ka. Agsabido nga kaon, sa Pasig apan nakapaay kan ayat ni masagsagrap kao. Anya? Laklagayan kan, ayat pa'y laang ti pagparparikutam. Ay unay daytan kaka. Sarbag kayaw akabalay kaw. Anyat problema yon tay. No personal na gamit. Sa bibiyangan. Dito'y lang ti pangidol-duli na kitisagay sa ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket no at dalita buok yaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Hinggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kan iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Manipod iti Triple R Productions, isagot kada kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel ti pakasaritaan arapauluan. Ayos no da kwarta, nungay awan. Dito'y programa tayo, unay daytan kaka. Napnapanam si ka? Di ka pa'y nagpakada. Kasla aso ti kabalay mo apanaw-panawam latan. Anya ti pagkitkitam kanyak. Aso, baboy, tiyonggo. Adi mo pagtagaryan, no kastarumar ka. Agpakada ka mo ta. Agpakpakada mo't bakit? Adalang nagti maliwaya ka pa nagpakada. Kinaawan serbik nga asawam, ti kastangar aramidam. Sursurwam mat at agpakada. Tano siya ti rumar kat agpakada akmat. Pudno tayo tabakit. Kat no agpakada ka, 100% apalubusan ka. Malagayam. Apay nga rod, tano si ka ti rumwaran, saan ka mat nga agpakada. Nakapatpatig ngamin nga okasyon pinatindarak. Kat mamaka, di nakpalubusan. Anya? Apay, asino tinapatpatid kada kami iti dayta ibagbagam nga okasyon? Siyak? Wano dayjay nga okasyon? Napatig ka bakit? Ngam napatig mo't na dyan nga okasyon may sagayam ti nabayag saan ko anakit kita. Ti saludsod ko ti sungbatam. May salaan ti kayat ko sungbat na. Agpili ka. Siyak, wano dayjay nga ibagbagam nga okasyon. Ako gayon bagat ura ka man. Nalipatak mo't ngintod kan ka retroactive bonus mi. Dati man eh. Ha? Ni, apay adda? Awata mo bakit? Una, tapno di kan maktangan ang mangiyaw awat. Bakit? Jay okasyon anak panak. Ay, bay amon da jay lakay. Nadamag kulaeng mat. Di kan agong ungat. Bakit? Sa anak mo't nga ugungungot lakay. Nabanugak lang amin. Iso ang medyo apektado ti tono ti boses ko. Unay daytan lakay. Ha? Nasabat kumot ni Bone di ta kalsada. Ha? Papanan na kano tatang? Jakambo Dinamagyo kuman Kasano ang makasaok katagdardaras may. Di man nagpakadan. Naglokon da at tao. Bay amon Sana balay ta sumangpit lang. Wan angam kagurgurak nga rod ti saan nga agpakada. Bay amon, tapnusan kayo nga agrire. Sa anak ang makiririri tatang. Ngam no pagbalinenak abambante ngawan serbina. Talaga ang makangag kanyak. Unay daytan nesi. Gapon sa mutada na iyawat na kanyak akwarta kat librin iti amin akayat na nga ramidan. Ha? Agalwad ti awanan bain.
Amom, boni anak, maliklikan ti riri, no ikabilangan ti asawa. Ikab-kabilangak mo't nanan. Yaw awat kunto pa'y kan kuha na amin na may gamak akwarta. Maalagayam, Apay ayan nanan. aglukluk sawa, tadi ka kanumot nagpakada, kasla kanu awan sirbina. Naawan serbina, saan ko kuman ayawatan na pulos iti kwarta? Anak, karbengam laeng mo't ayawat ti swildom kini bakit mo. Isumat teraramidak nanan. Kun masapul laeng mo't nagpakada ka iti amin apapanam. Iti kasta, awan ti pagdua-duan na kun ka. Ha? Unay na itan nanan. Addan tinalaing alalaki. Iso ti matan nawagak. Okay, Nisay! Luktang trida, tada sorpresa! Anya mo tindita nga ramid mo? Saan mon ang maikat data? Rumwar kalatan akas laawan asawam a pagpakadaam. Kat noon nagbayag ka, matitiban niyaw. Kalukwan data? Mabalin mo ti umasidig iti ayan tiri daw ti banyo tap nagpakada ka? Apay akasta ka? Amangan nga minudyak masambot di pangalaki ti kwarta, bakit? Bagata na pa nakadagos. Tanosan? Awan ko tinsangpot ko a kwarta. Ayan na, ti bagbagam a kwarta. Ay, umulig taman pa'y bakit tali na bambanugak? Nagdardarasak kami na nagawid apaman anaalak ti kwarta. Sika ngamin ti pampanunutag. Apay asyak? Ragsak ko ngamin no mayawatan kay ti kwarta. Ha? Apay bakit? Di ka maragsakan ang mayawatan ni ti kwarta. Itay pa'y adakdak kamatum dayta a kwarta. Di mo mutla mayawatan. Maaw-awanan ti ganas ko. Dito yun, kwarta, Ah? Ay, thank you alakay. Mayat iisimam ne si anak. Kasta talaga, nawan ti parikot tatang. Siguro, ada mo rin kwartam, isa mayat iisimam. Adamo basit, tatang. Bala, gumatang ka nga roda niti naimas asidaay. Automatic day tatang. Uray saan yun nga bagbaga. Yalaan kayong tupayin iti gatas yo. Gatas. Apay ubeng apaggatasa. Ha? Anya nga rudi kayat yo tatang, kape? Daytay nasager a kape. Tapno ada ibulon ko iti pulutan a karne. Unay daytan, tatang. Nagbastusan da diyang asawa. Asino manan ti pagpupudutam nese. Da abo ni ananang. Apay aya. Amo na pa'y nga anniversary mita. Awan manan. Anya torasan. Alas 6 ngam awan mutten. Adalaeng mutbasit na kay sagudan na dita, ha? Apay nga'y palubos na amay sagod. Kat amo na pa'y nga anniversary me. Urayem latan. Magano adan iti dalan nagagaw awed. Makangag kanyak ti awan ng bain alalaki. Adumat asaom. Talaga makangag kanyak nanang. Alawan, di ka nagtagtagaray. Urayem latan na sumangpat sa kataratatan tapno lumaganto tiriknam. Saan la taratatan nanang? Tungpa-tungpa pa'y uray kita nyaw. Unay mo't daytan. Anya mo tanday tang aramid mo? Nagmalmalem nga awan ka? Bakit? Lalipatan ka din nga da trabaho. Amok nga da trabahom aging gait alas 5 laeng. Anyat orasen? Alas 6. Senyor! Nap-napanam?
Onay daytan bakit? Agburburak ti daraken ka. Anya? Kasano pa'y ang makaselebrate ta iti anniversary? Awanin at arabiin. Iswabay amon. May mayat no rabin bakit? Ta agsango tayo ti makuna romantic atmosphere. Tarupang? Di ka agung unget at anniversary ta. Dagkes ka no pagsasawam ti asawa mi ti aldaw ti anibersaryo. Tungpa-tungpaan kan tupay? Ala. Sakbay may balikas mo amin nga kakasakit asaw. Kita to regalo kan ka ba kayo? Kita ba? Ah, Papel? An-anmuk ngay data papel? oh. Pisangag tupay? Sobre da ito'y bakit? No love letter day ta pisangamon sakbay asyak timang pisang. Madi bakit? Di bakit mapisangan ti kargana? Kita nga na. Butoy. Ini. Nakigtutak pa'y bakit? Kalat mudlat na rin absot mo. Diyak lang magustuhan tilinaon day to'y isipat ko ken ka. No ngay magustuhan bakit? Di siyak ma ti mangisipat ken ka. Anya? Ah, Nalukatakon. Ha? Ni nagadumot tun day to'y. makita mo. Di nagbaliw ti langam. Sipat-sipatan kan san bakit? Kunadamot lakay akwa. Di mo sipatun ti asawam a babae tamay darum ka. Pipiyapay no sipatum ka no iti agag. Ay, onay daytan bakit? Bakit? Awisan nak ni pare anday. Ijay, Iti balay da. Agparti ka no iti upat akals. anya kuman og parte iti upat akals, agtatakon ka aya iti kals. Saan mait? Ngam nasayat akong padrek na jay. San ka mamapan? Ang muklatan taramidin nyo. Agiinom kayo manan iti arak. Natural na ita. Bakit kals ko naman? Ay saan? Ado dita ti lalaki nga agsasango, asaan mo't nga arak ti pagsasangwan da? Anyang nga ron ti pagsasangwan na kita lalaki nga ibagbagam. Ice cream! Onay daytan bakit? Abay ubeng. Wano? Ang mga no babae mo ti ibagbagam. Lalaki akasken ka. Kayat mo tay buksilak pay. Lalaki! Ice cream pa'y tinapili da pagsasangwan. Tipya pa'y babae ti agsasango. Tapat yung ice cream ti pagsasangwan da. Kayat mo asawan? Saan amang mangan iti ice cream ti lalaki? Mangmangan labot naira na nga da. Ngam sabali ti kuna kapag sasangwan ang mabali na pangbulon bakit? Normal da ita. For the boys sa makun ko na. Isa maawatam ko ma. Saan anasaya at dayta? Di ka mapan. Diyak la ko managpakpakadan. Sana mabali na diyak mapan bakit? Padasag! Gubat ti mapasamak no darumwar iti daytoy abalay. Anya? Bagbagan nyo man mo't ni Nessie nanang. Inruam mumut nga men bunay. Tiyan niya nanang. Tunggal ay aywam kat supalpalam mat iti kwarta. Anya ngay ita. No awan ti kwartam, awan ti pagbanagam. No awan ti kwartam, agmot taleng kalatan. No awan ti kwartam, Andres nakan. Nanang. Kasarita yung man ni Nessie ta rumara kong. Kababain ka ni kumpare. Sapay nagsaya na dya tao. Ure man no kasaritak, no talaga di nakapalubusan. Awan ti mabalin ko Malaksed, no day supalpal mo a kwarta ken kuana. Diyos kiabiyang. Meranan tumod kawan kwartak. Kasanon,
No awanton at talaga ti makaot mo a kwartam. Ay, no, awan to ti may sipat ko iti rupat kwarta nga asawak. Ay, awan to mo't na ti pagbalbalinak. Manipod ita. Masapul ang legal aminen at tignay mo. Tapno oray saan mo apagtignayin ti kwartam, maaramid mo ti kayat mo. Tano sa pulen na lata ti kwarta, dita nga iparupam ti pagbiddutan na. Ay, unay daytan. Mas daawak tunggal ada pagbiddutam kininisi. Kas labay bayadam latan iti kwarta, tapno kuwets. Anya nga ita. Sapul-sapulen na daytan ken ka. No awan may parang mo a kwarta, naspakan. Unay daytan kaka ako nada. Agnanayon aya, nga da may supalpal mo ken kuana a kwarta. Saan ka mo tabak ng launay? Tapno maikam akanayon, tunggal ada agasam apagbidutam ken kuana. Ah? O daytan bunay. Ditan kagayem tinaggibusan ti pakasaritaan anapauluan. Ayos nada kwarta. Ngam na awan ngay. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itinkay panang tarabay. Manipod iti Triple R Productions, isagot ka na kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel, ti pakasaritaan, ngayon surat ti guest writer tayo, ani Wilson Reyes Marcos, napauluan iti. Agilunod kamot ngamin, dito'y programa tayo, unay daytan kaka. Piping! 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 Nay, kureng. Anyaya ti bagamit ti asawam. Ni oray kala manguratana namang pukpukaw ken kuana. Adadamagag ken kuana nanang. Oray kasanot pigsa ti panang pukaw mo ken kuana. Saan nakamangeg tadayo tayan na. Anya, sa dino ayat tayan na nanang. Ada iti tiyang-gida LC. Agin inom ngagmay-may sa. Anya? Ayot da jing artek. Nasango naman ang taginom. Sigurado, asan tuman la agawi dun di asawam, enton mabartek. Inna kaya ba nanang? Anya? Ay saanan? Amang ano, mabainan di asawam, iti panangayab mo ken kuana. Kat agapa kay laang. Oray agapa kami nanang. Saan ka mabuteng ken kuana? Anak, orayom latan nga agawid. Ay saan na mabalin nanang? Inaksukunan. No di na kaya tagawid. Aga pa kami, ije tiyanggi ngayon na. Sige nanang, dita kayon. Ay, napanan. Naglukon. Imbagak lang arudan, asaan amapan agis skandalo itayan ti asawan ah. Ay, napanlatta. Unay daytan. Na. Nagmas taki din tiyarak. Naglamuyo ta lumabas iti karabukon. Elsay, may samang pa bilog. Nagsaya at mo tibiyag mo, Piping. Ah, No makalagip ka, o may ka uminom dito tiyangge. bakit? Kapag may ka? Gaputa masurunak unay, itikin artek mo. Isungay may ka dinanon dito'y pagin inumam. Tumakder kan, agawid kan. Madam, bakit? Umilumak pa iti may sabot eh. Di ka pa'y lanapnak. Duan abilog tinagawangam. Basi pa rin nainom ko. Saan pa makadano ni ti karabog ko na gila? May sapay Nagalas ti sursurom. Apagtangkayag pala init, nabartek kan. Nagawan mo't ng pain mon. Tumakder kan, agawid kan. Mas ngamin tiyarang bakit?
Orata, nalaingak mo ng trabaho. Saan ka pa yung ng langan na nangan? Alam mo, nagkatangam dito tiyanggi ako, saktan timang bayad bagay. Awan tigatangak, awan. Apero di may ka. Umay kaiyawid. Ang mga numaibos amin a kwartam nga day ti bulsam. Di mo pa kibiyangan ti kortak. Itad kumot amin kayo ka. Buo asildok ti itad ka. Wan, intad mo nga agpaiso. Ngam di mo mo't intad ti sweldom iti panag-sideline mo. Parainom ko latamot. Nasweldo ko ti sideline ko. Nakiarado. Bagay. Saan ang mabalin? Itad mo amin kanyak. Siyak ti asawam kat masapol nga ipabulsam amin na masapulam. Mawatan na kumawat nagrigat trabaho kasi may sa mason iti construction. Kahit kumot nga ada parainom ko ako nanusak ti mapan makiarado no mapan kami ti malam. Ay, basta itad mo amin na nabati pa ikon ka akwartay ti bulsam. Muto yan. Kayat, kortak mo na ito yan parainom ko mo ito na. Kayat mo, tagabun ka dito, Kayat mo. Salbag ka ko rin. Anak mo na bagkal una yan, hindi pa nagsasaom. Anyalat, may kababayin mo tanang na makangaganda nila, Anay, tinumpana mo tan. Tsak kaya't nga may kagis, iskandalo nila. Ayop ka. Di ka pa'y lamang urat. Ilunod na man. Ang guray ka man. Ay, sana, ditakan. Ay, sabli ka. Sipatan ka pa maminsan. Kuray. Abalayan. Bagbaga am tuman ngamin ni Pipe nga anak mo. Tapay. Nagdagit mo't jay anak ka. Apay bagbaga ako nam. Bagbagaam. Gaputa masansan ti panagin inom na. Saan akayat ti anak ko ti kasya galad na. Agbalbalin mo't nga artek launay. Saan mo't nga artag? Gagangay lang mo't uminom. Sag paminsan, no kasya mariknan at nalaw sa banlog na. Pagin inanaan na. May sa kamot akong sintidor. Amom lang arudan, ngaysot pagapapaan dakin ni Kureng, ti panagin inom na iti artek, isakit mo pa. Di anak mo, ti bagbaga abalayan. Tano agsaw, kaslawan, sirbi di anak ko kinkwana. Salbag kakiday, kanunungam di anak mo. Agawid ak manlangan, tamangan no, datapay tagapa. Indakaw. Unay daytan na balayan. Ayop ka. Nasaya at tasimangput kamutlaang. Ibalas kumat, ti panang tungpam kanyak itay, ijay tiyangge. Ano nga? Ilakbat tong panang ko rin. Awang bail ko na bartega. Idumudum ka paikit di ita. Uray kat awan gaway mo, takas taunay ti bartek mo. Yakati may dumudum. Nita ka. Hoy! Agsublikat toy! Pipeng! Nga nga ay, ayop ka! Maunat ka lakuman! Mangurat ka kuman! Apalayan. At naman nakaidanon kanyak nga inlunod ka naman di anak mo, di anak ka. Gapoy ti kinartek di anak mo Iso dayjay. Di manen napupuutan ti anak ko tingiwat na anang ilunod ken kwa na. Bagbagaam di anak mo apalayan. Dajak magustuhan ti panangilun-lunod na iti asawa na. Urayak la sumgar no kasi nga istoryaan na ti panangilun-lunod na iti anak ka. Nalabay tinakto ka sarita abalayan. Ta uray siya dilawok mo't kit di ati kasjay tadakis mo't agilun-lunod. No ilunod kumot nga di anak mo. Kahit mo. Agpakpakumbaba ak lang arud makisar-sarita ken kan. Lunod mo't ti bagbagam. Aglinunod ta na.
piping. Ada na kay danon kini abalayan, di panangilunod mo, kinilakay mo. Kas taunay tipungtot na. Diyak nga tupulanan ati ngiwat kon. Artek tumot ngamin. Makapapudot ti kasjay nga style na. Di ka di mabutang. Nga agilun-lunod anak ko. Dakas dayta. Amok Nailaw anak nga rudan kapit tinalaw sa pungtot ko. Kasjay tumot ngamin ti ugali na. Saan mo nga ulitan ti agilunod pa ita amangan no pumayso. O inton pimayso sa kantulag nakam. Madi ti panagilun-lunod mo kinkwana. Nang runa naranaan kayo manen anagapa. Panangipik saklaang mo ti pungtot ko ti kasjay nanang. Liklikam nga rudan, tagilunod, tadakas kunak manen. Tunggal agriri kayo. Ilunod mo Madi ati kasjay. Awan mabalin ko nanang. Diyak nga ron matupulan tingiwat ko. Taartek mo ti asawak. Saan nga ron anasaya at ti kasjay ulit-ulitek. Iso balbaliwa mo, day ta kinalaing mo nga gilunod. Saan da ko nabagbagaan nanang? Che manugang yu kidi ti bagbagaan nyo. Tabaliwan nan ti kinaartek na. Tapno saan kumutan ngay lunod. Ay, unay daytan. Ni, adda kayo matatang. Anya ka diti bagayo. Siguro, adamot na kaidanon ka. Amaluksawak, iti panangilun-lunod mo, iti anak ka. Naibagan ni nanang dayta. Nasaya atam mo, Mount. Panagkunam nga ta, pagsaya atam, ti panangilun-lunod mo, iti asawa. Pasensya kayong tatang. No, saan ko man na matupulan nga ilunod ni Piping. Kasjay tumo ngamin, sung agpungtutak no kwa. Saan ka kadya sungkar, no ilunod mo ti asawam? Kwa tatang. No, kayat yu saan kong ilunod ni Piping. Bagbagaan nyo nga rud Saan asyak laang ti bagbagaan nyo. Ibagayo ti sardeng nan ti kinartek na. Oras ka, adumot na gitaramin mo, saan na nasayaan? Kan maysa. Dahita panangilun-lunod mo itasawam, dakas. Kan ti kanayin mo, apanang suksukon ken kuwanay, tayan na makin indinom. Saan na nasayap na ita? Wala nga runan ti may na nasaya ti panag-apayaw, ilunod mo pa Naragsak kan to nga ta, no pumaysaw, ti panangilun-lunod mo kan kuwana. Unay mo't daytan tatang. Bakit? Kasla masorsoron ka, sipon ita si Mang Putak. Gapot aging ga ita. Talaga kasurun ko ti amam, man nakibiyang launay. Kasta ti ibagbagam ka ni tatang ka. Dayawam mo't ati katugangam. No kayat mo, dayawak mo't ninanang mo katugangak. Andyan ti kasurun mo kinkwana. Sinalangad nak. Gapo, iti kanayo na panagap-apata, kanti iti panangilunlunod ko ken ka. Di mo mababalaw ni tatang, ta-anak-nak. Sana kayat nga ilunod na. Di mo lang mo, bakit? Talaga sumgarak, no kas niya nga ilunod na. Salbag ka kidi. No kayat mo asaan ka nga ilunod, baliwam nga minen, dagiti saan ko akayat nga aramid mo. Anya kumangit ti baliwak. Na, saludsudem pa ilaang. No ti panagin inom ko ti arak. Saan mo ta kanayon? Pangikat lang mo ti bamban no kakunada. Basta jak kayat dayja panagin inom mo. Ta nadaras ti ipapatay mo no kasjay. Nadardaras ti papatay ko Ngapu ti panangilunlunod mo kanyak. Magasama. Imbagam pa idi. Madisgrasya akla ko man. Tapno mataya kon. Nasayat nga rotikas niya saom. Nasayat nga rod mo ti panagin inom mo. No di mo kayat tilunod. Saan kamat nga gininom? Unay daytan? Ay, magtanakan. Ano na ko? Gagorod ka na kimkiman. Nakalokat ka yung tinitawa. Just like thunder,
Lightning, I'm gonna knock. Laglag. on wood. Nabartek ka man na si Mangpat. Eh, Unay mo't daytan nga ramid mo. Ore ag tudtod, ag bagbagyo, ag barbartek kalatamat. No kumaagawid ka adagos, no malpas ti trabaho yo, matapalam kumapay mo't dagiti ag tudtod. Nakadado ti lusok ti balay. may planeta lusok dito. Kaya, atam noon sana mabasa dito nag. Sukat at baro ayeron to nung makarunong Sadot ka ki day nga umuli iti tuktok ti balay. Tapno tapalam dagiti pagtaudan ti tudtod. Taim-imasemmet tad daijayan nga inom iti arak. Sanak man ng tan. Ang mga nandiyak maran makapagtepel kat marabis ka. Padasam. Lumunat La, sige. Sige. Unang kamanlangan. Tinumpis na kamutan. Marwam ka na yan Anay, tinungpanak mat. Tak namanos ta. Saan ka laagabon? No di kat karamutang kakastoy. Ayot ka. Maustel ka lakuman. Sanak pa ilunod. Tapno matay kan, bekelengkan. Ay, yakpay ka timatay. Ditakan. Gunggunam. Di ka pa'y lamaw nat. Ni, papanam. Nakitin. Padawag kan. Ay, di ka rumar ko na tanay, agkimkimat. Makimat ka lang arun kuman. Ha? Nadalag magpaiso ta sawak. Nakimat nga tangag paisaw. Kureng. Kumustan nga iti asawam dito'y ospital. Awan pa'y mutpuot na nanang. Adda pa'y la iti emergency. Adda nga min nakangag akaruba tayo nga inlunod mo manen. Di ka pa'y la makimat kung kunam kano idirimor iti balayo. Nagapa kami nga min nanang. Iso ajak na pupuutan tingiwat ko anang ilunod kan ko ana. Dahito yan ti kung kunaken ka. Adda pimayson kadagiti nagado alunod mo. No makalasat ti asawak nanang. Jakton ilunlunod. Jakton ilunlunod nanang. Ay, sigurado akaungot na kamanon ni abalayan no may diti ospital. Ang mga no pagsasawan na ka. Nadamag na ngatan. Ti panangilunod ko iti asawak ang makimatla kuman. Ay sigurado ang nadamag na taado ti marites. Naglapayag ti daga ako nada. Namnamaem dayta, isaw ngagsagana ka, tao may nakapagsasawan dito'y ospital. Lakay, di ka pa'y matay Ay ayating kamot kat, sukir kanto mga ming. Ay, saan ka man nga ginliliday si ka, koray? Agin liliday ka tandraak ni pangpangig mo kanya ka ay ayatim ti asawam. Idin to tano agapa kayo kas kalas sa iro kan kuana. Tatang, pakawanandak mutun Bimay sound ti panagilun-lunod mo. Ti kalakit nagbutingan anang ibaga makimat ko mati asawam. Anya nga ita, di bimay sound nakimat. Ko tatang, no agbyag laki di. Saan kuntun nga ilunlunod? Ikarit day tatang. Ngam sapay la kumamot. Ata saan tumutan ngagbarbartek ngamin. Hindi kumapay ana amiris mo nang iti kamalay. Inuray mo pa lang nga nadaka sa napasama. Iso nga ron mo't ngagkidkid dawa ko niti pamakawan tatang. Nakapuot ang di asawak tatang. Sa dinutayan ko, natayak ka din. Puraw mo't amin na makita kita glawlaw ka. Ay,
Nakalasat kan patay, lakay. Ay, inak ibaga ka ni abalayan, ang nakapuutan ti asawam. Sige, titakan. Kureng. Agyaman tasaan ka anatay. Si bibiyag ka pa'y mo laeng. Ada ka dito ospital. Intaray da ka dito, di nadalag ka. Maatap anakimat ka. Hospital gayam na ito. Inlunod nak. Isa nakimatak. Ay, mabuti nga ko na makidirnakin ka kureng. Ang mga no po may sunto amin na nalunod mo kanyak. Si kamot. Agbalbaliwa nga rudon. Saan ako nga gilunlunod? Nagpaisang, tinak tong ilunod, bakit? Wun. Nagkariya nga rudon. Uray kadananang kentatang. Nagkariya kon asaan kanton nga lunlunod. Ay, Dakes ta gilunod. Ngam si kantumot ngamin. ala, agyaman bakit no nagbaliw kan? Ay, Pakawanin nak nga rudon alakay. Tauresi ka. Pakawanin kamot. Kun basta saan kan ngagbarbartok lakay. Pangaasim sige, ikarik, ito bakit, ikarik. Diyak, una yan naging inom, sa paminsan langan. Agbalbaliw ta na no, tapno, natalinayan ti panagbiag ta, kasagasawa bakit, Kunamot nga. Aginom kanto pay laeng uray basit. Unay daytan. Itan gagayem kinagibusan, ti pakasaritaan anapaulwan. Agilunod kamet ngamin, dito'y programa tayo. Unay daytan kaka, agyaman kami itin kay panang tarabay. Manipod iti Triple R Productions, isagot ka na kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel, ti pakasaritaan anapaulwan. Agin didi kamay. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Manong Ray, apay di mo nadamag. Tiyan niya. Si Mang Putmut gaya mang day tay babae ngagpatpatay unay kan kay day. Asino? Ningay mo't agin di day. Asino nga gindidi? Jay ngay Inglesera, akampay idi kat nalipatan ng Tagilokanaw. Kasla di nakpay kat amamon kampay idi. No saan nakalaang akras, patsyam apansinan nakdayjay. Anya ka ni tinagan na itadak na kamatang. Ningay mo't bireng, wano Veronica. Ha? Kasta ka day? Wan, aging gaitakit crush na kapaylaang dayjay. Ngaming sapul-sapulan na ka. Apa sa pulin na katawan mo tatrasokin ko na. Crush na ka nga raw. Ha? Unay daytan? Nay, si kamot ti masabat ko bireng. What? Si kamot ti masabat ko bireng kunak. Will you stop calling me that way? Apaw, Inglesera kamot tunjaw. Excuse me, I'll go ahead. Agilokano ka mamag, Veronica, tamay mayat adenggan. That's not my name. Apo, katanya nga rudin nga, tinagan mo. I'm Ronnie. Ronnie? Kasla Ronnie knows. Oh no. I said Ronnie. R-O-N-Y. Ronnie nga ron na. Nagan mo ti lalaki. Apay lalaki kan. That is pronounced as Ronnie. Unay daytan kaka. Ronnie. Ronnie, I just kay. Beatrice! Nay, kinamakam nakmat bireng. Kan nagbasuyak pa'y mat, ti panangawag mo tinagan ko. Anya ti bagam, apay sinublinak. Regards to Ray,
I missed him. Ingkay bagakan ko na. I'll visit him later. Rayak lamang intay mo titikas tamo na pa nagsasaumbiring. Oh, please stop calling me that way. I said call me Ronnie. Ngalalala. Agawid akon. Tay bagak tukin ni Manong Ray apakpakumustam. San ko ngay bagbaga ti biring kan kwa na. Ibagak to at timang pakpakumustakan kwa na kat ni Rani. Rani. Nung naidaytan kaka. Manong Ray. Pakpakumustaan na ka. Sino? Ni Rani. Sino? Ni nga rod. Rani. Inaangaw tumag. Sino nga agpaisaw? Ni Rani. Awan mo't amok arani. Ni ngay mo biring. Anya? Isagana mo, dagiting lis mo manong. Tas sigurado at tiraan na kanto. Itagkakaranipak ng Ingles. Ngayon pagong. Ha? Naidaytan Beatrice. Nenene. Asir no dahito sumbungan na babae. Hi, Father. I'm Ronnie. Sasawmag. I want to talk to Ray. Anya? Pag Ilocano ka man tapos kinaawatan ta. Oh, I don't know how to speak Ilocano. Ang ure ka. Katno si Kalibireng nga anak ni Tasyaw. Yeah, I am. But my name is Ronnie. Just kikit day. Nakusal nga Amerikana. Anyat masapul mo ayakan ni Ray nga anak ka. I want to see him because I missed him. Ayan, may koda ng barsakit ibukod ko. Ouch! Just kay amumot lagay ang tiyang Ilocano. Agin di kapay. Unay daytan. Anya ka diti bagam viring. I'll give you something. Surprise. But please don't call me Marie. Call me Ronnie. Nasaysaya nagsaw kay ti Ilocano viring. Anay marigatanak nga English. Kan may isa, Ilocano kamot na puklan. But you know, I forgot how to speak Ilocano. Ay, makapasigar dut-dut kamay viring. I said, call me Ronnie. Kat no Veronica tinagan mo. Gamala. Sige, Rani, no Rani. Just kay. Take this one. What's that? Ay, anya na ta? Ay, sur-sur, takkan kan, just kay. It's a dollar and a card. Anya adala. I'll show you. Here it is. Here. Dolyar mo't gayam ti bagbagam. Take it. Ay, good. Thank you, Abiring. Stay, Rani. Oh, I love how you call me. What more do you like? Salek day. Kunding lisak mo tayo. Makapasur kan tumot Biring. Este, Rani. Una detan. No siyak amay sa barok. Asawa umong dayjay arane ay stibireng. Awan sumgara dut-dut ko kinkuana. Nangruna kit managin ko na. Agin di jam mo iti Ilocano. Ay, jak kaya ti kasta klase ti babae na na. Apay nga rod ngay inawat mo ti dolyar ngentid na. Jak la kaya ta mabainan. Saan mo lat ako man nga nawawat Tapno awan ti utang mo anay bag-anakem kenkwan Ang mga nuday tanto ti isingir na. No saan mo pagdatunan. Dahil lalaki day. Isublik Ay sayang mo't ano isublem. $200 launay. Nasurok a Gmail no isukat mo. Sayang barok. Kasano nga rod no may manan. O di isang wumlat ta. Ay no pa'y saan mo't nga isutay laad.
Ken saan mo't nga isutay na pintas. Isang wumlatan, talimpyo mat. Limpyo kat na jayan. Pagtalikodan natin kina Ilocano na. Kundi English. Kundi Islangpay. Sana balin anak, ta kundi dollar ka mat. Ay, unay na na na. Manong, kalato nga Gilocano dayjay. Kasano nga mom, Beatrice? Amok ata natisting ko nga rudeng. Anya? Wan manong, Kasano natisting mo ako nam? kano binarsak ko di bukot na, idagsarsarita da kinitatang. Anya? Binarsak mo? Tagtagari manong, tinisting ko nga rod no kasano nga Ingles no masakitan. Ha? Agilocano magayam. Loko ka, Beatrice. Intun umay nakapasyarin manan manong, tisting manan. Anya nga charamida? Tipla kakto di bukot na. Anya? Ay, una deta. Hello, Father. Nay, si kamot gayam Veronica. I'm Ronnie. Nagadukit nga amuyaw. Sukat-sukatan nyo tinagan yaw. Dintumot lang sukat tiro pa yaw. Ay, unay daytan. I'll go with you, Father. Anya agaw ngay bagbagam. I'll go to your house. Ay, mabanlugak ang magisarsarita kin ka. Apay no agilokano ka langay. Napimpintas pa iti saritaan no aginilokano ta ano I forgot how to speak in Ilocano. Sigod mo nagsasao kay ti Ilocano. Kan maawatan mo. Kan amom nga ron tiyag sa iti Ilocano. I don't know. Ay, onay matay na panang talikod mo iti kina Ilocano balasang kaw. Maday, ti kasta. Agsaw ka lang ka na iti Ilocano. Awan mo't manguyaw kin ka. What? Anda mauyaw ka no kundi English ka. Oh, come on, Father. Let's go. Ay, just kay kamat Veronica. Ipilit mo, ti saan mo matapagsasaw. Parigatan pala ti kasasaw mat. Unay daytan. Anya di ko na mga bagam bireng ranay. Just kay. I won't go back to America anymore Bibiyang ko nga tangay. because of you. Ni, apaya sakti ka po na adi kan agsubli di Amerika. I want to see you every day. Anya? Kasano no mga sawa ako? What? Are you getting married? Nukas pangarigan kunak. Ngamin, ti kayat kong asawaan, kitay puro ngay Ilocano. What? You mean your love is an Ilocano? Ilocano ko ng kadilatan. Titilukining. Saan mo nga Islam? Tipla ko kung tibukot na kastoy. Ay, naglagsanti barakan na ko nagsakit. Ouch! Ouch! Yan. Kasta ang amin, agsao ka iti Ilocano. Saan na pagsasaw ti Banyaga? Ta Pilipina ka mat. Ilocano ka. Pasensya ka na. Nagdakkel nga minalamok. Taday ti bukot mo. Isuat tiniplak ko. Ta sayang mat. Nibusin na ti daram. Ouch! That is so painful. No, ay ayatom ni Manong. Di kan aginglis apulos. Rugya mitan ta Agilocano. Agilocano ka, iti diretsyo ng Ilocano ha. Saan ka kita kundi Ingles? Agindidi ka mat. Unay daytan. Ay, kuwa. Ay, agore kayo mat may ikewe aklang man. Agindidi ka mat. Bering, kastaw ti makuna ka niya.
no napudno ka ang makigayam, dahil ko mapudpudno a kinataom ti parang mo. Kan saan mo kumapagtalikudan ti kinailokanom? Sana nasayat na ita. Kwa, kwa naman. Kinapudno na mabanog kami ang makisarsarita kan ka. Maka-stress ti magisaukin ka no kundi English ka. Idin to ta amum mo ta nagkapoy kami ti English. Kwa ngamin. Pasensyan kababain pay. Amba, balasang ka. It's better to be natural. You speak your own dialect, not foreign dialect. So that everything will go smoothly. Anya. Apay nga nanang. Da kayo mo't taging English. Una ditan. Ay, naaringan kaladagaws ka ni Bereng bakay. Abangan mo inton madamdam akit malipatan mo't ti agilokanaw. Una ditan. Saan edekes no malipitak. Anya, malipit ka. Malipitak. Malipatak. Naikit nga minraitan nga English. Just kay parigadan tayo pala ngamin ti bagbagi tayo. Kasay-saya at matlaim no agilokano tayo amain. Saan ka day? Bireng. Naikit. Is it okay for you? Bireng. Beram-rama na kaon. Hindi. Unay kita nga English at talagan. Ilocano tayo at talagan. Ilocano. Nyat, makatingawan. Unod ang amen. Talaga man. May mayat mutlaan Nupasig ni Lucano ti pagsasao tayo. Awan tinaylalaw ka banyaga. Marigrigatan pa iti tao nga Ingles. Nya, Bireng. Sana na ranay niya. Ano will do? Ay, kumpormi ko na kuma. Naidaitan. Itan gagayem tinagibusan, ti pakasaritaan na napauluan. Agin didi kamot. Dito'y programa tayo. Unay daitan kaka. Agyaman kami itinkay panang tarabay. Manipod iti Triple R Productions. Isagod ka na kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel ti pakasaritaan arapauluan. Maudi ti babawi. Dito'y programa tayo. Unay daitan kaka. Ruben, anak. Nakasyat ka manen ako nak. Saan mo nanang? Rinaman ako lang madara. Ada nang paraman kanyak. Apay no ramanam ti arak kasta una yan ti bartek mo. Praning kayo mananang. Arako bang kayo ba? Sa ako agkan tamuging iyo. Kastan na ti panangidayaw ko ka na kayo. Ay, ba't anak man? Agat arak ka salbag. Mother, akaropropag. Napintas dumag kayo sa daybagak. Anyaman ti bagamon. Mga sawa ngon. Ayan na. Awan mo tinsangput mo. Into bigat na. Mga sawa ka laeng Basta kayam lakid di abyagan, awan parikot. Biyagin la. Nagla ka. Pag-arabam lang ni Tarobayan, sugay. Anya, pagaraban. Apay, kalding ununwag, ay unay daytan. Ti kahit ko asawan na na, adu ti rood ni Tarobayan. Kas iti kamuti, si itan, kalunay, saloyot, papait, kan nakadu, aruruot. Anya, Jaski ka, Ruben. Talaga nagpintas ka, Carol. Tunggal makainom ka manong Ruben. Napintas mo't amin alaad kan ka. Saan ka lan? May saka ka na iti agkakapintas ng artista. Hoy, ulaw, sa anak ng artista. Siyak man tinapili mo na pagbabartikan. Kaya't mo dasawan kan?
agawid kan, tasan mo nga mo tilubong mo. Ama na rin, Carol. Nabayagan ang sikat pitik tipo. Panawan ka man langan. Ah. Nene. Ano na kita, babay? May bagam tiyayat mo. Agin mamalida. Itong saan mapansin na nila. Idol-dol na di magbagila. Hey, bagtik kan sa. Oh, nailitan. Ayan na nga, ya asawaam, Ruben. Tila sasawan niya mat nanang. Tsakto pa yung mabiyag tibagay. Mga sawa akit din, iti bisinag. Naa, isumot timbagam di kalman. Ano? Agtagtagainap kayo, nanang. Nalawan man laengan. Awan sirbiti makipin napilit kun ka. Tasaan ka anakargaan ita. Ah? Ayun gayam. Sangputan nakakanon ni Rosita. Ano aga po? Inarumumot ka no. Katimbaga makayat mo nga asawaan ta nakapimpintas ka no iti panagkitam. Anya? Kastamot lati imbagam kin ni Jonah. Imbagam kanumot kin kwa na ngay suti kapintasan na babae ang nakitam. Kat kayat mo nga asawaan. Kanda dumapay a babae. Apay, nagadumot tan ti kayat mo nga asawaan. Agbibisin mo't na kita mabay? Kita kasanon no nagigidandang emay. Kasanon no umay da kasangputan. Ah? Asawa mamin ni da. Ah? Unay mo't day tananang? Nagalastikas di akababalin ni Ruben. Apay mananaya. Tunggal makainom, crush na amin na babae ang makita na. Anya? Mangibabaen. Sapay ibaga na kadakwada nga asawaan na ita. Nay, mandiya, tikas ka. Di pa'y ket pagpipirgisan dan no kasta. Saan mo't ang mapurpursisyonan? Kasaritak man. Narigat no may lawaan. Kan namangan no dahi ti pangbagkalan da ken kuana. Asino nga taaya nga men, ti malaan day ta at tao. Nay, apaya kita nakitikas ta bakay. Awan puli mi agasta. San adakas no kitaan ka lakay. Pampanunutek nga men no asino ti malaan na itikasta. Ta sa anak mo't akasta. Ha? Sa anak ana sumiti ayat-ayat. Ha? Nay, apay nga raw na kinayat nak no saan ka na samiti ayat-ayat ako naam. Anya, kasla siyak ti tudwam nga imalaan ni Ruben. Unay daytan? Apay anang nagko di nakamad ko tinagan ko na nang. Dayta nga min ugalim at tunggal makainom ka ket tila may sausawang mo kadagiti babae. Anya? Saan kan nga umin-inom? Masibasit lang mat nana. Little by little ako na English. Saan nga inaangaw dayto Ruben? Ay na anak, madi ti ipikto ti araken ka. Pakay pasubwam kadagiti babae dayta. Ay, paraning kayo talaga nanang. Saan nakalukwan ti bagbagak? Kat daytoy ti tandaanam no makainom ka, liklikam dagiti babae, tapno awan ti pakabasbasulam. Ah? Una dito nanang? Karol, agsarita taman bit. Amo manong Ruben, nalaes ka manen. Malangab ko ti agat arak. Sana ka nakainom. Di nakman, pagbalinin nga awan nakem na. Madlaw ang nakainom ka, uray ka sa ti panangilibak mo. Linang ab ko lang mo. Anya? Amom Karol, talaga kayat ka ngay kasara. Anya aga po? Ay ayatan ka. Nakapimpintas ka. Dialog mo mandaytan kada Michelle kun Jasmine. Ah? Ay ayatum ida ta napipintas da. Kun kayat mo nga ikalay sa ida. Ita, siyak manen ti pangibagaam iti dayta.
Seryoso ak Carol. O may kami doon dumanon kadananang tapno patsyam lang ti bagbaga. Para makita ngam awan latpat patsyek asaom no nakainom ka. O may kami doon malam. Panak nagakan ka napudno ti ayat ko. Awan patpatsyek asaom Manong Ruben. O naimot daytan Carol. Ayan tay asawaom nga bagbagam Ruben. Tulungan dak man kit binanang. Tulungan nga. Tulungan dak makisaridak ni Carol. Sa anak pa tapat patyan. Daytan, di ibagbagakken ka. Ta saan ka ang makaasidagken ko no saan ka nakainom. Isu asakbay at tulungan ka. Agkari ka asaan mon at timtiman ti arak. Iso nga rin na tulungan dak nanang. Talaga kayat ko ni Carol. Kasanon dagiti dadumaan nagkaryam nga asawaem. Saan kumat ngay naram na gijay? Kan awan riknak ka na gijay. Feeling daw. Kastan ti bagam. Kalpasan anay sawang mo anapintas daken kayat mo idang asawaan. Bayan nyo ka din tayo tanana. Tiket di bagbagag tiramidin nyo. Kasarita yun ni Carol. Siya ki din ti mapan agaram. Duata mapan makisarita. Ah? Unay daytan. Uray kadwam ni nanang mo Manong Ruben, saan ka akayat aging gaadi mo maikat ti arak iti biyag mo. Dayta nga raw ti bagbagakken ko na balasang ko. Katekon ti arak. Para makita, Ah, paliiwan ka pa'y. Tanarigat ti agsagmak iti kasken ka. anya? Amangan mo italaang nga di ka uminom. Ngaminton bigat, nalaes ka manen. Iso nga ipakitang pa'y kanyak ti panagbabawim. Anya? Unay daytan Carol. Hustaw ni Carol, ipakitang pa'y at talaga asaan mon akayat ti arak. Unay daytan nanang. Siya classmate Ruben. Siya Ruben, classmate. Saan pa nga ita kakatwa? Tanapati ka pagnak. Ay, Maria, no, riklikam ti grasya. Libre apay nom, pagpulutanan da kapay. Apay, pabay nang da kami. Libre. Awan ti pabay na katao. Paslagayam. Kumay karo rin, karamanam da ito stateside nga rak. Yan, kila mo na kalding. Sige man langan. Tapno, awan may bagbagayo. Narigat ka timang pabayin. Nang runa, no iti kastoy agon daway. Okay, daytan. Yes, okay. Naimasakit din timinam. Naimas to mga amin di stateside harak. Kaldeng. At masapat ka. Hello, Miss Beautiful. Si gayam, Ruben. Ay. Nagtaraki ka mutang. Amo man ang salbay. No, makainumak. Anda tumarakiak. Un nga road. Grabe Ah, Nagtaur ka talaga. Uray saan ka nakainom. Iso nga ro dakras ka. oras siya mo na. Nagpintas ka mo sa kras ka. Kedatan ang road. Wala. Umaya nga ro di balayo Inkalap tayo si Balaya. Masapul nga daka numayak iyay. Ngamen, sangputangkan. Wan. Oh, daytan ka ka. Kuna ka di ka numininom, minum ka mulata. Oh, mula serbiti pan nagkisarita tayo ka ni Carol na lang. Adda sirbina, takayat na ka. Isu nga road a pinagkarina ka. Saan nakakuman pinagkaray no saan nakaakayat. Ang man niya tinaramid mo, minum ka manan. Pinilit tumot da kareng. Anya, Kanimas tayo stateside na diyang harak. Sa nagimas ti pulutan.
Makay ayaw tag siya tanang. Ay kaali maayayo ka nga agsyat. Ta maayayo mo ni kaarol amang bastid ken ka. Ah, bakay, under dita ni Salbay, Anya mo tumay na ibaga? sang pitan na kanon ni Ruben, Dayjay, babae. mas kaawak Isa nga ibagam ka ni Ruben. Ay sus, delikado nga ruden lakay. Makamon ni Ruben, no niya ti pangeding na. Ayawan lat amukon. Naspaken. Nay ngamindaytan. Ni Ruben ngay tatang. Tatang ko nam kanya. Kat saan kayo mat nga agayan ayat iti anak ka. Nagkariidi kalman, ngay kasarnak, isungem maya kon. Oo na detan Salbay. Bakit ka gamisaw? Sa amaw manabarte kiti imbaga na deta. Kat amaw ano nabarte. Kat napintas ti panagkita na iti amin alaad. Apay laadak ayamot. Diyan amaw. Ngam kastoy lagan Salbay. Baliwam to tagsublay tawan ni Ruben. Makalawas nga awan. Kan jakamaw no kaano nga agawin. Pimanaw nga men. Isu ang araw, tatang. Agsubli aktaw, kalpasan ti makalawas. Anya? Ay, online daytan ka. Kumanamak na lang. Inak di Manila. Inak mangga di dyan. Adaken ka dayta. Angem no aginom-inom kalatay jay. Mga no ad-adan, amay rubo ka. Sa na nang. Inak agurnong pariti panagkalay sami ka ni Carol. Ala anak ka, adaken ka dayta. Angem kasanaw ni Salbay. Awan na dyan. Salbag bakatan. Ipasubunak mo na dyan tao. Kaslanak lang, pasalbid smutan no, kas pangaringan lang. Huwag sagmakakin ko na, awan na. Unang detan. Binagbagaan ka ngamin ide. Ngem awan ti dengdenggem. Dayto iti mulam di ta isip mo Ruben anak. Maudi ti babawi. Isu asakbay ngagbabawi ka. Aramido munti amum amay parbeng. Iti kasta awan to apulos ti pagbabawyam. Unay daytan. Ditan bapagayam, tinagibusan, ti pakasaritaan anapauluan. Maudi, ti pabawi. Dito'y programa tayo. Unay daytan ka. Agyaman kami itin ka ay panang tarabay.